Tervist! Kordame täna teiega ühte katset, mida esimest korda tehti umbes täpselt 200 aastat tagasi ja mille autoriks võib pidada siis ühte saksa teadlast, kelle nimi on Georg Simon Ohm. Ja selle katsega sündis siis võiks öelda üks kõige tähtsam elektriõpetuse füüsikaseadus, mida tuntakse ka Ohmi seaduse nime all. Tõsi, sa peaksid olema selle töö juba ise läbi teinud, nii et kasuta seda videot siis enda tehtu kontrollimiseks. Ma olen juba ehitanud siia selle laboratoorse töö lehel olnud vooluringi. See töötab siin usinalt ja küllap, nagu te märkasite, sõltub siis lambi poolt toodetava valguse hulk sellest, kui suur on pinge lambi klemmidel või siis täpsemalt, kui suurt pinget toodab vooluallikas. Ma olen lisanud siia vooluringile ka mõõteriistad, tõstsin nad siit kastist siis välja, voltmeeter, mis mõõdab pinget ja mis on ühendatud siis lambiga rööbiti ja ampermeeter, mis siis mõõdab takistust ja mis üldjuhul tuleks ühendada jadamisi, aga meil on kasutada siis selline ampermeeter, mille sihiku võime siis asetada sellele kohale, mis meile huvi pakub ja lugeda siis voolu tugevuse ilma, et me seda ampermeetrit peaksime kuskile ühendama. Eelmisest laboratoorsest tööst on ehk meeles see, et voolu tugevus on igal pool ühesugune, nii et me ei pea rangelt võttes seda ampermeetrit siin lambi peal hoida, vaid me võime selle panna ka kuskile mujale. Nüüd järgmiseks tuleks välja mõelda siis see, millistel pingetel me oma mõõtmisi tegema hakkame, sest et me peame tegema nii nagu siin töölehel on siis öeldud, ühe mõõtmiste seeria 5 erineva pingega. Ma olen dubleerinud selle tabeliga Excelisse, ehk siis ma saan kohe selle tabeli siin arvutama panna. Ja mina olen valinud sammuks 10 volti, ehk siis esimese mõõtmise ma teen, kui patarei pinge on 10 volti, teise, kui patarei pinge on 20 volti ja nii edasi. Nii et otsime siis üles meie vooluringi ja kruvime patarei pinge 10 voldile. Ja kui pinge lambil, nagu te näete voltmeetrilt on 10 volti, on voolu tugevus lambis 0,5 amprit. Suurendame pinget 2 korda esialgsega võrreldes ehk 20 amprini, voldini. Nii et kruvime siia nüüd 20 volti ja loeme ampermeetrilt voolu tugevuse, mis on 1 amper. Jätkame
teeme 20-st 30. Voolutugevus on kasvanud 1,5 amprini. Teeme 30-st 40. Voolutugevus juba 2 amprit. No ja võime teha ka ennustusi, et kui suur on voolutugevus siis, kui pinge on 50 volti. Pakun, et see on 2,5 ja kontrollin mõõtmise teel oma oletust. Ja tundub, et ma olen selgeltnägija, nii et see voolutugevus tõesti, kui on pinge 50 volti, on minu lambis 2,5 amprit. Nüüd sinu katses loomulikult ei pea see pinge ja voolutugevuse muutus langema 100% kokku minu poolt tehtuga. Aga kui sa nüüd võtad oma pinge ja kannad selle horisontaalteljele ja oma voolutugevuse ja kannad selle vertikaalteljele, siis peaksid sa saama sellise ilusa punktide rea, mis kõik asuvad ühel sirgel. Ja sellise tõusva sirge peaksidki siis joonistama oma graafiku või selle tabeli alla täiesti vaba käega. Ei ole vaja märkida ühtegi pinget, ühtegi voolutugevust, lihtsalt horisontaaltelg U, vertikaaltelg I ja siia mingi nurga all siis selline tõusev sirge. Ja matemaatikast võiks siis meelde tulla, et sellist sõltuvust, kus muudetav ja muutuv suurus asuvad graafikus ühel sirgel, nimetatakse võrdeliseks või ka võõrsõnaga öeldes lineaarseks seoseks. Ehk siis oma katseseeriaga tuvastasime, et voolutugevus ja pinge on teineteisega võrdelises seoses. Ehk siis, pange tähele, kui kui pinge suureneb 2 korda, näete praegu on 20 volti ja 1 amper, ma panen nüüd siia 40 volti. Siis sellest 1 amprist on saanud 2. Ehk siis, kui pinge suureneb 2 korda, suureneb 2 korda voolutugevus, kui pinge suureneb 3 korda, suureneb voolutugevus 3 korda. Sellist nii-öelda rütmis muutuvat seost nimetataksegi siis võrdeliseks seoseks. Aga kui me nüüd vaatame, mis siis kujutab endast siin see pinge ja voolutugevuse jagatis, siis me näeme, et mis tahes U ja I korral on jagatis ikka ühesugune. Minu katse puhul on see siis 20 ja kui ma nüüd klõpsan sellel lambil ja vaatan ekraani alumisest servast, et mis siis sinna lambi omaduseks on kirjutatud, siis on siia kirjutatud, et resistants on 20 oomi, resistants eesti keeles elektritakistus. Nii et
pinge ja voolutugevuse jagatis annab meile elektritakistuse, aga me näeme seda, et see elektritakistus ei sõltu pingest ega sõltu ka voolutugevusest, vaid on ühe konkreetse elektrijuhi jaoks erinevate pingete ja voolutugevuste jagatisena alati sama. Nii et pinge ei sõltu, takistus ei sõltu pingest, takistus ei sõltu voolutugevusest. Aga vaatame, millest voolutugevus veel sõltub. Me nüüd enam rohkem pinget ei muuda. Jätame voltmeetri, tõstame tööriistakasti ja tegeleme nüüd siis selle takistusega. Nii et mul on lamp, mille takistus on 20 oomi. Ja meie tööjuhend käsib meil siis takistust hakata muutma mingi arv korda suuremaks ja vaadata, mida teeb siis samal ajal voolutugevus. Ma võtan ja muudan takistust 2 korda suuremaks ja siis muudan 4 korda suuremaks ja vaatan, mida teeb voolutugevus. Nii et mul on, eks ole, takistus siin 20, kruvin ta 40 peale. Kui 20-ga oli voolutugevus 3 amprit, siis nüüd 40-ga on sellest 3 jäänud järgi kõigest 1,5. Ehk siis kui takistus suurenes 2 korda, siis voolutugevus hoopis vähenes 2 korda. No, ma suurendan siis esialgsega võrreldes nüüd teda 4 korda, ehk ma teen 20-st 80. Ja näete, voolutugevus vähenes 4 korda. Nii et kui takistus läks 2 korda suuremaks, läks voolutugevus 2 korda väiksemaks. Kui takistus läks 4 korda suuremaks, läks voolutugevus 4 korda väiksemaks. No, ma muudan nüüd takistust teisele poole. No, 20-ga on hea jagada ja teen 2 korda väiksemaks. Ehk siis teen 20-st 10. Kui takistus on 20 oomi, on voolutugevus 3 amprit. Kui liigutan selle 10 peale, on voolutugevus suurenenud 3 amprilt 6 ehk takistus vähenes 2 korda, voolutugevus aga suurenes 2 korda. No, proovin vähendada 5 korda ehk 4 oomile. Ja näete, kui ma olen vähendanud 5 korda, siis on voolutugevus suurenenud 5 korda. Ehk siis, kui takistus muutus 2 korda suuremaks, voolutugevus vähenes algsega võrreldes 2 korda. Kui takistus muutus 4 korda suuremaks, vähenes voolutugevus 4 korda. Vastupidisel muutmisel, ehk siis kui takistus läks 2 korda väiksemaks, siis suurenes voolutugevus 2 korda, kui takistus läks 5 korda väiksemaks, suurenes voolutugevus 5 korda. Sellist seost matemaatikas, kus ühe suuruse muutmisel mingi arv korda sellega seotud suurus muutub sama arv korda, aga vastupidises suunas, seda nimetatakse siis pöördvõrdeliseks. Ehk me tegime teiega kindlaks, et takistus või voolutugevus on pöördvõrdelises seoses takistusega.
Nii et kui me need teiega tehtud 2 avastust jutumärkides nüüd kokku võtame, siis saame lause. Voolutugevus lambis on võrdeline pingega lambi klemmidel ja pöördvõrdeline lambi takistusega ja seda seost tuntaksegi siis kui Ohmi seadust. Kui Ohm oli oma seaduse sõnastanud ja tuvastanud, et takistus ei sõltu ei pingest ega voolutugevusest, siis loomulikult tekkis tal küsimus, et aga millest siis see takistus sõltub. Ja ta korraldas rea katseid erinevate tarbijatega ja ta muutis siis nende tarbijate erinevaid omadusi ning selle tulemusena sai siis Ohm teada, millest ja kuidas sõltub siis mingisuguse juhi takistus. Siin on nüüd üks animatsioon, mis iseloomustab Ohmi poolt tehtavaid katseid. Siin on siis võimalik muuta, eks ole, seda pikkust, jämedust ja materjali ja umbes selliseid katseid siis Ohm tegigi ja ta tuvastas, et mida pikemaks muutus elektrijuht, seda suuremaks muutus tema takistus. Ja vastupidi, mida lühem oli elektrijuht, seda väiksem oli tema takistus. Näete ekraanil L ja R, üks siis kirjeldab pikkust ja teine takistust, suurenevad ja vähenevad samas rütmis. Ehk siis takistus on võrdeline juhi pikkusega. Teine suurus, mida küllalt lihtne Ohmil muuta oli juhi jämedus. Seda juhi jämedust kirjeldatakse siis läbi ristlõike pindala. Ehk siis, mida jämedam juht, seda suurem on tema ristlõike pindala, mida peenem juht, seda väiksem on tema ristlõike pindala. Ja me näeme siit animatsioonist seda, kuidas A, mis siis inglisekeelsetes maades tähistab pindala, mida meie oleme harjunud tähistama suure S-iga, suurenedes takistus väheneb ja pindala vähenedes takistus hoopis suureneb. Kui me nüüd mõtleme ennast elektroniks, kes peab siis kuskilt läbi pugema, siis on see ju kooskõlas meie igapäevase kogemusega. Ehk siis, mida pikem on toru, kust me peame läbi pugema, seda raskem on meil sealt läbi pugeda. Mida lühem on toru, seda lihtsamalt sealt läbi pugeda saame. Ja sama on ju jämedusega. Mida jämedam toru, seda lihtsam sealt läbi pugeda. Mida peenem toru, seda raskem. Aga on veel üks kolmas suurus, millest siis elektritakistus sõltub ja see on siis seotud materjaliga, millest elektrijuht on valmistatud. Ja kui nüüd tuua paralleeli läbi toru pugemisega, siis kui toru on tühi, ehk torus ei ole mingeid kõrvalisi esemeid, mis sinu läbikäiku takistaksid, siis on sellisest torust lihtne läbi pugeda. Kui aga toru on igasugust kila ja kola täis,
siis on sellest torust läbipugemine raskendatud. Mis võiks siis olla elektrijuhis see kilakola, mis raskendab liikuvate laengute liikumist? Need on teised ehk siis vastasliigi märgilised laengud. Kui me nüüd räägime näiteks metallidest, kus liiguvad elektronid, siis metallides on ju ka positiivseid osakesi, positiivseid ioone ja mida rohkem neid on, mida tihedamalt ja korrapäratumalt nad on, seda raskem on siis elektronidel nende vahelt läbi pugeda. Ja mida vähem neid positiivseid ioone on ja mida hõredamalt nad paiknevad, seda lihtsam on siis elektronidel nende vahelt läbi pugeda. Ja seda omadust, mis on siis tegelikult määratud elektrijuhi materjaliga, on hakatud nimetama eritakistuseks ja eritakistuse tähiseks on meile eelmisest aastast tuttav tiheduse tähis rho. Lihtsalt peab siis meeles pidama seda, et siin ei tähista rho mitte siis tihedust, vaid tähistab materjali elektrilist omadust, mida nimetatakse eritakistuseks ja sisuliselt kirjeldab see suurus siis seda, kui palju on aines siis neid osakesi, mis takistavad liikuvate osakeste liikumist. Nii et võtame ja paneme nüüd siis oma valemi lehele kirja nende tähtede siis tähised ja lisame sinna juurde ka siis neid kirjeldavad füüsikalised mõõtühikud. Meil on siis valemite lehel 2 valemit. Nendest vasakpoolne kannab siis tema esmaavastaja järgi nime Ohmi seadus. Ja parempoolne samuti sellesama Ohmi poolt avastatud seos aitab meil siis arvutada juhi elektri takistust. Ja paneme siis kirja nüüd nende tähtede tähendused ja ühikud, milles siis ühte või teist suurust mõõta tuleks. Ohmi seaduses 2 suurust on meile eelmistest osadest tuttavad. I on voolu tugevus, mida siis tuleks mõõta amprites, ja U on pinge ja pinge mõõtühikuks, nagu me teame hästi, on volt. Nüüd R, nagu me nägime, avaldub pinge ja voolutugevuse jagatisena ja seda nimetatakse siis juhi elektritakistuseks või ka lihtsalt takistuseks. Ja takistuse ühik on siis saanud oma nime tema siis esmakirjeldaja ehk saksa teadlase Georg Simon Ohmi järgi. Ja kõigi teiste teadlaste puhul, kes on siis ühikutele nime andnud, on asi olnud suhteliselt lihtne. Eks ole, amper on andnud siis, amprile on andnud nimeks siis prantslane Ampere, kelle perekonna nimi algab A tähega. Voldile on andnud nime
itaallane Volta, kelle nimi algab V-tähega. Meile on tuttavad veel, eks ole, Newton, kes on andnud jõuühikule Newton, või Joule, kes on andnud energiaühikule Joule nime, või Watt, kes on andnud võimsusühikule Watt. Nii et nime esitäht on ka vastava ühiku tähiseks. Ohmiga on nüüd asi natukene teine. Ohmi tähiseks ei ole mitte tema nime esitäht, vaid kreeka täht oomega, mis siis vastab ladina tähestikus olevale O-tähele. See on siis kreeka tähestiku suur oomega täht. Miks siis küll ometi ei ole ohmi tähiseks O-täht? Põhjus väga proosaline. Eks, kui ma nüüd siia nurga peale kirjutaksin üks oom, siis tekib kindlasti väga paljudel küsimus, et kas ma kirjutasin nüüd sinna O või ma kirjutasin nulli. Ja kuna O ja null on tõesti äravahetamiseni sarnased, siis see on põhjus, miks ei kasutata siis O-tähte ohmi tähisena, vaid hoopis oomegat. Harjutame nende oomegate kirjutamist. Eks ole, sellised kandilised jalad ja paun nende otsas. Kes ei viitsi nüüd nii korrektselt neid paunu kirjutada, mina nende hulgas, siis üsna levinud on selle oomega ka lihtsustatuma variandi kirjutamine. Ise valige, kummal kujul te siis seda kirjutada tahate. Nii et mõlemad on siis kreeka täht oomega. Ja olgu siis veel kord öeldud, et takistuse ühikuks on oom. Et juhin tähelepanu sellele, et kui me räägime ohmi seadusest, siis kirjutatakse ta nii, nagu kirjutatakse saksakeelseid nimesid üle hashi. Aga kui me räägime mõõtühikust, ohm, siis kirjutame nii, nagu me ka kuuleme, ehk siis 2 O-ga. Hüppame nüüd siia teisele valemile ja siit vaatavad meile ka vastu tegelikult 2 tuttavat tähte. Matemaatikas oleme me harjunud siis L-tähega tähistama pikkust ja S-iga siis pindala, antud juhul siis ristlõike pindala, mis kirjeldab siis selle juhi jämedust. Pikkusega on lihtne. Pikkusühikuks on siis rahvusvahelistes mõõtühikute süsteemis meeter. Ja kui ma nüüd küsiks, et mis on rahvusvahelises mõõtühikute süsteemis pindala ühikuks, kui pikkusühikuks on meeter, siis kindlasti vastate sellele ühes kooris, et see on ju 1 ruutmeeter. Eks ole, mis on saadud siis niimoodi, et pikkusühik meeter ja pikkusühik meeter on omavahel korrutatud, ehk siis meeter on tõstetud ruutu. Kui me mõtleme nüüd erinevate meid ümbritsevate elektrijuhtide, näiteks erinevate kaablite peale, siis
nende ristlõike pindala on 1 meetriga võrreldes palju väiksem. Näiteks selle pliiatsi, millega ma kirjutan ristlõike pindala, on kõigest mõni ruutmillimeeter ja nii jämedaid elektrijuhtmeid, kui see pliiats, tuleb igapäevaelus päris harva ette. Ja kui me nüüd mõtleme, kuidas on omavahel seotud ruutmillimeeter ja ruutmeeter, siis eks ole 1 meetris on 1000 millimeetrit ja kui ma nüüd selle 1000 millimeetrit tõstan ruutu, siis ma saan, et 1,000,000 ruutmillimeetrit on võrdne 1 ruutmeetriga. Ja vot kui me nüüd kasutaksime pindala mõõtmiseks põhiühikut, milleks on ruutmeeter, siis erinevate igapäevaste ülesannete puhul me peaksime lakkamatult teisendama, sest kui sa lähed poodi elektrijuhet ostma, siis elektrijuhtme ristlõike pindalad on poes just nimelt ruutmillimeetrites ja me peaksime siis iga kord seda ruutmillimeetrit jagama miljoniga, et saada siis tulemuseks ruutmeetreid. Ja ehkki pindala põhiühik ongi ruutmeeter, sõlmime teiega siinkohal sellise kokkuleppe, et meie nende ülesannete lahendamisel ei mõõda pindala mitte ruutmeetrites, mis on põhiühik, vaid ruutmillimeetrites. Nii et pindala põhiühikuks on jätkuvalt ruutmeeter, aga meie kasutame siis ruutmillimeetrit. Ja 1 täht on meil jäänud veel tõlkimata ja see on siis eritakistus, mille ühikuks on selline üsna kummaline ühik nagu oom korda ruutmillimeetrit jagada meetriga. Ja mida see eritakistus meile siis kirjeldab? Nimelt, kui võtta muidu ühe pikkused ja ühe jämedused, aga erinevast materjalist elektrijuhid. Näiteks 1 ruutmillimeetri see ristlõike pindalaga ja 1 meetri pikkune alumiinium juhe. Siis 1 ruutmillimeetrise ristlõike pindalaga ja 1 ruutmillimeetrise ristlõike pindalaga ja 1 meetri pikkune vaskjuhe. Ja näiteks veel sama jäme ja sama pikk kullast juhe, siis me saaksime 3 erinevat
takistust. Siinkohal oleks sobilik lahti teha õpiku tagakaas või üsna tagumine kaas ja otsida sealt välja ainete eritakistuste tabel. Loodan, et te leidsite selle tabeli. See on siis umbes leheküljel 155. Mul ei ole hetkel siin kodus füüsikaõpikut käepärast, ei saa täpselt lehekülje numbrit teile öelda. Aga seal üsna lõpus vahetult enne sisu korda. Ja sellest tabelist vaatavad meile vastu siis järgmised arvud. Alumiiniumi eritakistus on 0,028, mis tähendab seda, et 1 meetri pikkuse ja 1 ruutmillimeetrise ristlõike pindalaga alumiiniumist valmistatud juhi takistus on 0,028 oomi. Vase eritakistus on 0,017, mis siis tähendab, et 1 meetri pikkuse ja 1 ruutmillimeetrise ristlõike pindalaga vasest valmistatud juhi takistus on 0,017 oomi. Ja alumiiniumi eritakistus on 0,024 oom korda ruutmillimeeter jagatud meetriga, mis siis tähendab seda, et 1 meetri pikkuse kullast juhi, mille ristlõike pindala on 1 ruutmillimeeter, takistus on 0,024 oomi. Ehk selle jutu kokkuvõtteks võiksime siis öelda seda, et mida väiksem eritakistus, seda parem elektrijuht. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et mida me siis nimetasime elektrijuhiks, siis me nimetasime ju elektrijuhiks materjale, kus laetud osakesed saavad liikuda ja mida kergemini nad selles materjalis liikuda saavad, seda parema elektrijuhiga on tegu, nii et arvuliselt kirjeldab siis eritakistus 1 meetri pikkuse ja 1 ruutmillimeetrise ristlõike pindalaga antud materjalist valmistatud juhi takistust, aga sisuliselt ütleb eritakistus meile seda, kui hea või halva elektrijuhiga on tegu ja mida väiksem siis selle eritakistuse arvväärtus on, seda parema elektrijuhiga on tegu ja mida suurem on eritakistuse väärtus, seda halvem elektrijuht siis on. Ja me oleme jõudnud nüüd oma valemite seletamisega sinnamaale, et aeg on hakata lahendama siis Ohmi seaduse ja takistuse valemi ülesandeid, aga nendega tegeleme siis järgmises tunnis.